I tīmata te whakataetae Ngā Manu Kōrero ki Whanganui i te rā nei, ā, i tū te pōhiri ki Pākaitore i mua i te whakahaeretanga o te wāhanga ki ngā kaikōrero teina. E 60 tau kua hipa i te whakataetae tuatahi, ā, e hia kē nei ngā pū kōrero kua puta ake i ōna whatārangi i ngā tau nei. Ko tētahi o ngā pū kōrero pito mata nui e kōrerohia nei, ko Chorus Tāwhā, koia ka ārahi i a tātou ki roto i ngā nekenekehanga o te rā tuatahi. Nā reira, Chorus, kei a koe te wā. Ake anō rā tēnei kaupapa nui, tēnei kaupapa whakairaira, kia kore ai e mate tēnei reo ā tātou, pērā i te moa Pērā i te uia. Rere taketake i tū ai kehu ai mania ai haere. Ko ngā manu whakairo i te whakaaro, ko ngā manu wānanga i te kōrero mihi mai, karanga mai, whakatau mai rā. Tū, kia mau, kia ita, ake, ake, ake rā! E te iwi, e te motu, nau mai ki ngā manu kōrero i te taha o te awa tupua o Wanganui. Ko Chorus Tāwha ahau, nau mai! He koanga ngākau te whakatau i te tini, i te mano, ki runga ki a mātou o Te Awa Tupua, o Te Kāhui Maunga Nui tonu. E rangona nei i te auahatanga. E rangona nei i ngā whakaaro ko whakatau. He wheako hou tēnei ki ahau ki te kite i ēnei tāngata ana uri nō te motu e haere mai ana ki te tū ki te kōrero mō ō rātou whakaaro, ō rātou kaupapa. Welcome to Hawaiki hou, the kind where dreams are free. E mara, e mātau ai taku pāpā ki te mau pōtae, e kati tana haere Māori iho. Ā, kua 60 tau tō tātou kaupapa e ora ana. Kia haere tātou kia whakarongo ki ngā kōrero kei te hunga rangatahi. He wāhi e taea ana te rangatahi te whakapuaki ō rātou whakaaro. Koutou e tū pakari ana, e tū rangatira ana, hei raukura mō tō tātou iwi o Te Aho Matua. Tau ana e tai mā. Ko te kōrero a Whaea McCutchie, Ki te riro mā te tāne anake, e kore e eke. Ko te reo Māori, koina te huanui, nē? Arā, ko te wiki o te reo Māori tēnei. E whakaae ana kia kōrero ngā rangatahi i ō rātou whakaaro. He kauaka anō hoki tēnei hei whakatairanga, hei whāngai i te reo ki te reanga e tipu mai ana. Whakamōhio atu he ao anō i waho i ō pūkenga. Ana, kua rongo koutou i ngā kōrero a te hunga rangatahi i konei, a i Whanganui, hei āpōpō koutou hoki mai anō, ā, kitea, rongoa te wairua o konei. Chorus, Tāwhā mō te karere.